Ini adalah suara makhluk mengerikan yang mungkin saja ada di dekat rumah kalian. Yang pertama adalah manusia humanoid yang bernama Siren Head ini, di mana bentuknya itu sangat aneh sekali. Kalau kalian lihat nih, badannya cungkring banget nih kayak mumi, sedangkan kepalanya itu adalah siren. Yang kedua adalah makhluk bernama Wendigo ini. Wendigo adalah makhluk mistis yang berasal dari Kanada, di mana bentuknya itu sangat mengerikan seperti ini. Kepalanya itu seperti kepala rusa, sedangkan badannya ini seperti monster jadi-jadian.